Alevler Bartın'ın İnkum beldesinden yükseldi. Tatil beldesindeki ormanlık alanda yangın çıktı. Yangını söndürme çalışmaları bölgenin kayalık ve yamaç olması sebebiyle güçlükle sürdürüldü. Yerleşim yerlerini tehdit eden yangın nedeniyle 7 ev tedbir amaçlı boşaltıldı. Yangın şu anda yaklaşıyor. Evet, çok da korkuyorum, endişeleniyorum. Bu sabaha kadar bu yangın devam eder buradan. Yukarıdan düşüyor, aşağıyı tutuşturuyor. Aşağısı sönüyor, yukarıdan yine düşüyor, yine devam ediyor. Aha geldi bak, evin üzerine kadar geldi işte bak. Daha görünüyor. Etfaiyenin yapacağı bir şey de yok. Alevlere Bartın Orman İşletme Şefliği arazözlerinin yanı sıra Bartın Belediyesi itfaiye ekipleri müdahale etti. Zonguldak ve Karabük'ten de destek ekip geldi. Evleri yangın tehdidiyle karşı karşıya kalan vatandaşlar tedirgin bekleyişlerini sürdürdü. Yangın yaklaşık 5 saat süren çalışma sonrasında kontrol altına alındı ve soğutma çalışmalarına başlandı. Yangının fındık bahçesindeki anızdan çıktığı iddia edildi. Yangını çıkardığı iddia edilen AG isimli kişi jandarma tarafından gözaltına alındı.